Omosibiri nankonyete, nasibiri igo, ogotangochia, lakini engiya yankonyire naye engiya yankonyete, nasireti chingufu gocha emechie gose, enyomba yoka ang'ainete ng'a na eyamatobori, gochi gocha na eyamomo, naumire omwasi. Emechando yaani iga eng'anchete egambora pi. Inche neyetererete. Esanchio, nigo buna yacha, yakanya kogwa omoyo. Omogaka omogima buna nere masansi tobwate amagasi aye esiringi ibere. Ndire koba. Bono ebitina ebi bichakire ekemambia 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 na ebiaki. Besa nchiyo, besa nchiyo, korona egasi teiyo ande onsi. Chigasi echi kwang'utire maate iga buna nako natorire chichae mpaka narosire. Echae bono ase nkwao. Kwane, Eh. kwane yaani nimanyete buna nigo nakwana nakwana ki abwo, chimbara mbarue. Bono totoreti echae ng'a ogocha atore. Tokorigia konde omogaka omongo tokorigia konde goika goika echa. Rigia konde ki ngonyuomete? Buna achete aikwanchera, enyomba enyomba obwate na eyamatobori. Ye enyomba nimbwate eng'ao. Omanyete naomire mpaka narosire. Nyomba mbwate na eng'ao, ninto ntoche twende oo. Na Nyasaye twechoge. Ngonya koagacha ande enyomba eye. Twechoge tingochia kogotebia. Nokoba igo ning'echoge tata. Yaani gwankoririe egasi nkomate, nkwomande, chichae gochia ngotora ande Enyomba eye tonya ko aa tonya Chianga echio. koberera matuko make, korona gekoera togende enyomba Matuko eye. make nyomba eye ntanya konyerora aria. Enyomba eye inche nkoira eye nesiri yane, nesiri yane inche maete. Siri yao ki eke nonya mokagete gwakumukuma. Ninche ngotebia aye ira ng'ora, enyomba ne Nyasaye, ongaki chibesa igechoge. nchire oo. Ongaki igechoge tamanyeti torochi kende. Ongaki nande? Nyasaye ongaki, roche nyomwa egari. Roche naki anyorosie. Bono tete kombwekania inche nongaki. Omonyanki iga abegete isiko, enyomba iga achwatete buya, iga ebangete. Bono tete kombwekania inche nongaki. Bono inki gose Inche ning'ebangete neri ntarakoira. Inche ning'ebangete aye ira ng'ora. Tiga kombwekania nongaki, ongaki na omonto gete omoriri sana otabwati kombwekania. Nomoriri arari akakobweka. Kende kende nkeyambwete bono ngaki onye ntabwati chae, inki otagete mokaye atore? Inche echae oroche erambereti korwa mpaka maate aya. Inche kwani tiri koragera? Kwani igo tiri koragera? Bono gose kari keri kere minto, ekio na Nyasaye atoire. Korigereria chibesa ochakire ebiasara, naende naro ogotebia bono iga egasi nchiyo narigirie chibesa chiaborire. Inche ndore ase nkoebutora na korwa. Tiga amang'ana obwate. Chigasi nari narigirie chibesa, gose bado ne ripingiri ore. Siku hizi, siku hizi tari abanto ogoita pa, nkoitete mokonga? Bono rende, naki bono otagete ong'ana omanye goita abanto? Sawa eh, ting'aeti gose nkoenda ng'ibe nko nkoikorere ebiasara, ngosusaneke ase eng'encho tingotebia besa chio tori koigwa. Naende inche tiga kombweka nongaki, ngaki na omonto otomoriri sana. Baba, ekero ambegete ebox baba nabuete na omonto oechogete, agakwana agatononkia aro akanyebeka esukari, yaani akanyebeka esukari aro, ngasoa na inche bono. Mara bono, nachandekire igo, timanyeti ase ngosoera bono, ase ning'ira nang'e ngochi goteba eh natamete. Chianga na esagasaga ime nabegete, eroki eye. Nyereterere, nyereterere, bono omo, omogaka bwa esoni, ogosaka anyara, narosire na obogima oborobwo. Otari kong'a besa nchake biasara, seito nkorosia, naende kwanza mbaro, naende kwanza ongaki na omuya, iga echogete naende nantebia tari nigo ng'ancha, bono inche nigo.